Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tab tom mloog dab neeg los ua ntu zus nyob rau hauv YouTube no. Ntawm no zoo sij hawm kuv yuav muab ib zaj dab neeg Tswv Xya thiab Fav Kos nkawd lub neej nyob pem hav zoov rau nej tau mloog. Ntawm no kuv muab ntawm kuv txiv Tooj Ntxawg nyob lub zos Tsua Av, nws piav rau kuv mloog kom kuv coj los piav rau nej mloog nyob rau YouTube no. Muaj ib khub niam txiv, tus txiv hu ua Fav, ho leej niam hu ua Kos no. Nkawd kuj yog huab tais dhau los ntawm ob peb txheej peb tiam, nkawd kuj puav leej hlub txog niam txiv laj mej pej xeem kawg nkaus li. Tiam sis yog ua li cas leej niam ho tsis muaj ib tug me nyuam nrog luag zej zog. Nyob nyob muaj ib hnub niam huab tais cia li muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab yam uas txiv huab tais tsis paub dab tsi li. Txiv huab tais thiaj li xav hais tias yog niam huab tais ntawd tau mus deev hluas nyob rau sab nraud lawm. Yog li ntawd txiv huab tais Fav thiaj tau xa niam huab tais coj mus nrauj zoov nyob rau puag tim lub hav zoov uas tsis tau muaj leej twg paub leej twg mus txog dua li. Yog li ntawd leej niam thiaj li tau coj tus me tub me me aiv uas nyob hauv plab tseem tsis tau yug los mus nyob rau tim lub plawv zoov tid uas yam tsis muaj leej twg paub txog, thiab nyob tau txom nyem siab ntsws tshaj plaws, thiab tseem raug txoj kev txom nyem tsim txom lub siab lub ntsws uas yam tsis paub piav qhia rau leej twg nyob rau tim lub plawv zoov, qhia los tsis muaj leej twg paub nyob rau tim lub plawv zoov tid. Tau ib lub xyoo tom qab thiaj li yug tau tus tub los. Tus tub lub nrob ntawd kuj muaj li xya dos, ces leej niam tsis muaj qe tsis muaj qaib los hu plig li, leej niam thiaj li muab tis npe hais tias yawg Fav Kos xya dos nrob. Yog vim li cas leej niam thiaj li muab hu hais tias yawg Fav Kos xya dos nrob? Vim yog hais tias leej txiv ntawd nws yog hu ua Fav, leej niam hu ua Kos, no thiaj li muab hu hais tias yawg Fav Kos xya dos nrob. Yog li ntawd nyob nyob muaj ob xyoos tom qab yawg Fav Kos kuj muaj li ob xyoos lawm, thiaj ua rau yawg Fav Kos tsis muaj txoj hmoo, yawg Fav Kos niam thiaj tau tso Fav Kos tseg, uas yam Fav Kos yeej tsis paub mus qhov twg. Rau qhov ntawd los Fav Kos yeej tsis paub mus qhov twg vim Fav Kos tseem me aiv, tsis paub nrhiav noj nrhiav haus nyob rau lub zoov twg lawm. Li ntawd nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug tsov uas loj tshaj plaws lawv tias yog tsov xya no thiaj tau los mus coj yawg Fav Kos mus rau puag tom ib lub plawv zoov uas loj loj tag zog, tsis muaj leej twg paub mus thiab leej twg mus tsis txog li. Li ntawd Fav Kos thiaj mus nrog tsov xya nyob muaj li 18 xyoo, Fav Kos kuj loj tiav nraug, zoo nraug ntxiag tib tug hluas zoo nraug ntxiag xwb. Yog li ntawd yawg Fav Kos thiaj li ib txwm loj los nrog tsov xya nyob xwb, Fav Kos thiaj li muab tsov xya hu hais tias txiv. Nyob nyob tau 18 lub xyoo tom qab ntawd, tsov xya thiaj tau los mus nrhiav noj rau nram zos Hmoob. Hmoob thiaj li tua phom raug tsov xya txiv, raug tsov xya, ua rau tsov xya mob, tsov xya thiaj los hais rau yawg Fav Kos hais tias, Me tub, hnub twg yog kuv tsis muaj txoj sia nyob lawm ces koj muab kuv daim tawv no luas coj los rau koj hnav, koj thiaj li nrhiav tau noj tau haus na. No ces yawg Fav Kos quaj quaj, yawg Fav Kos tias ua li ntawd. Ces nyob nyob tau ib lub hlis tom qab lauj, ces yawg tsov xya ntawd thiaj li tau tuag lawm. Tuag lawm ces yawg Fav Kos tsis muaj ib rab riam, tsis muaj ib qho yam dab tsi zoo coj los mus luas yawg tsov xya ntawd cov khoom, cov tawv ntawd coj mus rau no Fav Kos hnav. Ces Fav Kos thiaj li mus tsoo ib nyuam pob zeb uas tawg li peb fab lawm, ces coj los luas no tsov xya daim tawv ntawd. Fav Kos tsis muaj dab tsi ntxiv, Fav Kos thiaj li hliav pas coj los chob, muab hmab coj los ntxiv rau Fav Kos tau hnav li ntawd xwb. Thaum Fav Ko hnav tau lub tsho ntawd, Fav Ko yog ib tug tsov uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub zoov loj hauv lawm. Thaum Fav Ko hle, Fav Ko yog ib tug neeg loj siab thiab zoo nraug heev. Nyob nyob muaj ib hnub, muaj ib co neeg tuaj mus yos hav zoov los yog tuaj mus ncig hav zoov nyob rau ntawm lub zoov loj ntawd. Muaj ib tug hluas nkauj hu ua Paj Deg no zoo nkauj heev, loj siab thiab zoo nkauj heev. Lawv thiaj tau tuaj nyob ua ke rau hauv lub zoov hauv, ua rau Fav Ko pom Paj Deg, Fav Ko thiaj tau nyiam Paj Deg los lawm. Fav Ko thiaj li ua lub siab loj lub nthav hais tias mus tham kom tau Paj Deg, vim qhov Paj Deg lawv tuaj mus nyob rau hauv, lawv tuaj mus pw rau hauv ces Fav Ko niaj hnub niaj hmo tuaj mus tham thaum tsaus ntuj uas Paj Deg yeej tsis tau pom Fav Ko lub ntsej muag ib zaug li. Yog li ntawd thiaj li tham tham tau ob hmo peb hmo ua rau Paj Deg kuj muaj siab dhau lawm thiab, thiaj li ua rau Paj Deg xav pom Fav Ko lub ntsej muag ib zaug seb zoo li cas, ua li cas cas Fav Ko yuav txawj hais lus ua luaj li. Yog li ntawd Fav Ko thiaj li hais tias Fav Ko tsis pub Paj Deg pom vim tsam Paj Deg pom tag lawm Paj Deg yuav ntshai txog Fav Ko lub ntsej muag. Yog li ntawd Paj Deg thiaj li hais tias kom pom los yeej tsis ua li cas. Yog li ntawd Fav Ko thiaj li hais tias yog li ces pom Fav Ko kom txhob poob siab, Fav Ko yeej tsis ua li cas rau Paj Deg. Paj Deg kuj yaws hlo daim ntaub ntawd saib hlo na ua li cas cia li pom kiag tib tug tsov loj li loj, no tib tug siab li siab xwb ua rau Paj Deg poob plig, Paj Deg thiaj tau qw nrov nrov hais tias, Pab kuv, pab kuv! Vim rau qhov tias tus tsov ntawd loj dhau lawm, ces thiaj li tau ceeb li ntawd thiaj tau qw, ua rau Fav Ko thiaj li tau khiav kiag ntawm Paj Deg lawv lub chaw nyob rau pob tom lub plawv zoov uas loj tshaj plaws lawm. Dhau li ntawd los tag kis sawv ntxov xwb Paj Deg thiab Paj Deg lawv cov muj thiaj li sib tw khiav los mus rau sab nraum lawv lub zos, thiaj li ua rau Paj Deg khiav tsis taus, Paj Deg thiaj li zaum ntawm ntug kev quaj. Yog li ntawd Fav Ko thiaj li lawv qab los mus txog ntawd ua cas Paj Deg zaum ntawd quaj xwb, thiaj li hle hlo Fav Ko cov ris tsho tsov ntawd ua cas tib tug nraug Hmoob zoo nraug ntxiag loj siab dawb paug xwb, thiaj li ua rau Paj Deg tsis nco qab ntshai dab tsi lawm. Fav Ko thiaj li los hais rau Paj Deg hais tias, Koj txhob ntshai, yog kuv xwb no ces thiaj li tsis nco qab ntshai txog dab tsi. Rau qhov ntawd los Fav Ko thiaj tau coj Paj Deg mus nyob rau pem lub plawv zoov uas loj tshaj plaws, tsis yam uas leej twg mus tsis txog. Paj Deg cov phooj ywg los txog tsev los piav tas rau niam rau txiv los lawv hais tias tsov loj npaum ntawd ces noj tag lawm, tsis mus nrhiav lawm. Paj Deg nyob nyob tau ob lub hlis tom qab Paj Deg kuj ho rov qab khiav los txog nram tsev kuj los piav tej nyuag xwm txheej uas zoo li ntawd rau Paj Deg niam lawv paub. Tiam sis Paj Deg niam lawv kuj tsis nkag siab txog hais tias Paj Deg thiab Fav Ko nkawd muaj txoj kev hlub zoo nyob rau pem lub hav zoov loj pem lawm. Yog li ntawd hauv Paj Deg lub plab los twb muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv lawm thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tsis zoo siab, lawv thiaj li mus muab Fav Ko caum tua rau pem hav zoov ua rau Fav Ko tsis muaj chaw nyob, Fav Ko thiaj li raug lawv muab txhom coj los khi rau txim rau ib lub xyoos nyob rau nram lawv lub tsev. Yog li ntawd tom qab ib lub xyoos ntawd Paj Deg thiaj li yug tau tus me nyuam los, thiaj li tsis thooj li tib neeg, thiaj li thooj li tus tsov. Ua li ntawd lawv thiaj li muab tus me nyuam txwv tu nrho tsis pub noj mis rau hauv Paj Deg lub plab los yog Paj Deg lub mis. Yog li ntawd ua rau Fav Ko chim siab heev, Fav Ko thiaj li tau txiav txim siab hais tias Fav Ko tuag mus nyob rau saum ntuj, yog hais tias peb txiv neej yawg hnub twg yog tseem noj poj niam lub mis los yog haus poj niam cov kua mis, hnub ntawd Fav Ko yuav rau txim rau tus tib neeg ntawd. Thiaj los txog niaj hnub no thiaj li paub txog hais tias peb ua neeg nyob Peb muaj txoj kev txhaum loj npaum li cas rau yawg Fas Kos lawm. Li ntawd Fas Kos thiaj li mus nyob saum ntuj ntsia paj deg lub neej rau lawm yav tom ntej. Zaj dab neeg nws los xaus li no lawm xwb. Yog nej leej twg xav saib no mam li piav zaj tuas ntxiv los yog rau lwm zaj rau nej sawv daws tau mloog lawm yav tom ntej.